gira y se escucha que el motor sí está arrancando. Es probable que esté desacoplado o también podría ser que esté roto. Vamos a abrirlo para ver qué es lo que realmente está sucediendo. Sacamos primero esa tapa, sacas el cuerno de aquí y esta lámina sale. Vamos a sacar los 4 cuernos que llevan en la parte de acá, 2 en cada extremo lleva 2. Ahora sí levantamos la tapa. Y vamos a abrir esa tapa de acá porque acá están los piñones. Vamos a ver. Hay mucho fuego en todo el cuerpo. El problema principal de la Kitchen es piñones gastados y sin fin también gastado. Está en forma de filo. Se va a reemplazar por repuestos nuevos. Por acá tenemos el repuesto nuevo. El otro es este, sin fin. También este es el nuevo. Y este es el antiguo.